Thaizing kan zapi hmunkhat te ruahṭi awkah Cathiang hmun thum ka rak rel lai. Cun a zultu hna cu a thawh hna i, "Khuazei ah dah nan zumhnak cu a um kun?" tiah a ti. Lamkaltu hna nih khan Bawipa cu kan zumhnak hi nganter deuh tuah, an ti. Bawipa nih cun a leh hna i, "Nannih nih anṭam cingaw zumhnak nan ngeih ahcun hi thingthei hmungkung hi na hram in i phawi law rili ah khin vaa phun nan ti ah nan nawl an ngaih ko hna lai," tiah a ti. Deuteronomy dal 20 le dal 9 caang 20 le caang 9nak ka rak rel rih lai. Deuteronomy dal 20 le dal 9 caang 20 le caang 9nak. Aa thupmi thil hna cu Bawipa ta, Bawipa kan Pathian ta an si. Sihmanhsehlaw hi phungbia vialte hi kan tuah khawh nakhnga phuanmi thil hna cu kanmah le kan fale hna ta zungzal in a si. A donghnak ah Korin cakuat pakhatnak, Korin cakuat pakhatnak dal 2 caang 9nak ka rak rel lai. Sihmanhsehlaw Cathiang nih ahohmanh nih an hmuh bal lomi le an theih bal lomi, a si kho lai ti ahohmanh nih a ruah in an ruah bal lomi kha thengte kha Pathian nih amah a dawtu hna ca i a timhmi cu a si. Ahohmanh nih an hmuh bal lomi le an theih bal lomi, a si kho lai ti ahohmanh nih a ruah in an ruah bal lomi kha thengte kha Pathian nih amah a dawtu hna ca i a timhmi cu a si. Hi Pathian bia a si. Kan dihlak caah Pathian nih thangthlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Ni thaizing ah tu bantukin Pathian nih damnak a kan pek cio. Tlang thiang ah kai in amah Pathian he hawikomhnak bantukin a sunglawi tukmi caan chungah kei zong Pathian bia in chim kho dingin caan nunnak damnak a petu Pathian min ka thangṭhat i Khrihfabu ṭuanvo neitu hruaitu le member nan dihlak cungah siseh thaizing rak pung khomi nan dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo ka ngei. Thaizing ah hin kan zumhnak nganter tuah tiah Jesuh Khrih naih bik in a rak zultu lamkaltu hna nih Bawi Jesuh Khrih kha bia an rak halmi hi nihin zong kannih nihin kan sining, kan dirhmun, kan khualtlawnnak le kan vahvaihnak ah caan tampi kan i halmi bia a si ve ṭheo lai ti kha ka lungthin ah um ngai i hi kan zumhnak hi nganter tuah ti hi kannih zong nih kan halmi a si ve ṭheo lai ti kha tuzing ka thlacamnak a si. Luka thawngṭha chungah hin Bawi Jesuh Khrih nih zumhnak kong tampi a chimmi a um i cu ahcun atu kan relmi kan zumhnak hi nganter deuh tuah tiah Bawi Jesuh Khrih an hal tikah hin a cunglei dal caang khatnak in kan rel si ahcun sualnak, tukforhnak, kan ton lengmangnak hi vawlei i kan kal lio, kan nun lio, khua kan sak lio ah kan cung i a tlungmi, kan tonmi thil vialte kong ah hin lamkaltu hna bantukin caan tampi cu kan zumhnak hi a tam deuh a hau rua, kan zumhnak hi a karh deuh a hau rua ti kan ruah caan hi caan tampi um ko lai tiah ka ruah. Bawi Jesuh Khrih nih a zultu hna lila ha bia a rak hal vemi hna cu thlichia tilet an ton lio ah khan thlichia tilet an ton lio ah khan Bawi Jesuh Khrih nih a timi hna cu khuazei ah dah nan zumhnak cu a um kun tiah a ti hna. Dal riat cang 20 le cang nganak ah Hika zawn ah hin kan zumhnak cu nganter deuh tuah tiah an ti i Jesuh Khrih nih bia a halmi hna cu nan zumhnak cu khuazei ah dah a um kun tiah a ti hna. Thlichia tilet an ton lio a si. An van a sang. Bawi Jesuh Khrih zong an pawng ah a um. Bawi Jesuh Khrih a si ti zong an hngalh. Amah nih cun mizaw zong a damter i khuaruahhar thil phunphun zong a tuah ti an hngalh. Asinain an pawng bak ah a um nain thlichia le tilet an ton tikah khan Bawi Jesuh Khrih nih bia a hal chinmi hna cu khuazei ah dah nan zumhnak cu a um tiah a hal ve hna. Kan ram kong chim lo awk a ṭha lo i kan ram kong kan tonmi kan vawleipi in a buai kan chungkhar khuasak ning tiang in thil a va zunhmi le a va hnursuanmi hi a tam taktak khi si. Cu bantuk cu kannih kan ca zong ah hin thlichia le tilet lak i lawng fek tein a dir kho lo i ti cungah a lam in a lam lio caan thlichia nih a duhnak paoh a thui i zeidah kan lawh lai ti zongah zeidah kan lawh lai timi kong ah khin hi thlichia nih hin a kan that lai maw? Hi thlichia nih hin a kan hlo sual lai maw? Hi thlichia nih hin a kan hrawk dih sual lai maw ti dirhmun kan um lio caan a si. Hi lio caan hin Bawi Jesuh Khrih nih khuazei ah dah nan zumhnak cu a um kun ti hi a kan halmi a si ve ṭheo lai tiah ka Cun khatlei ah hin Bawi Jesuh Khrih nih cu tluk i thlichia tilet an ton lio ah hin nan zumhnak khoika dah um hnga ti hi a hal hna hnga ti hi ka ruat. Mah tluk i thlichia tilet cu zeitluk in dah ṭih a nun i zeitluk in dah an thin a va phan an va lau lai ti kha Jesuh Khrih nih a hngalh ko buin nan zumhnak cu khuazei ah dah a um kun ti hi zei ruangah dah hal hna hnga? Luka cauk ṭhiamṭhiam chungah hin hlawhhlang nu pakhat kha dal sui cang songanak ah cun na zumhnak nih khan aan khamh cang a ti. Cu bantuk ṭhiam in kum 12 chung a thi a chuak i a zaw ngaingai cangmi nu kha ka fanu na zumhnak nih aan damter tiah a ti. Dal riat cang 40 le cang riatnak ah. Tingmui pahra hna a neimi hna kha Jesuh nih a damter hna i cu lakah pakhat cu a kiar i Jesuh sin i a va kalmi pa kha Samaria mipa a si. Cu mipa nih cun Jesuh sin i a va phak tikah Jesuh nih a timi cu na zumhnak nih aan damter cang. Mitcaw awkhlawh pa zong kha dal 18 cang 40 le cang hnihnak ah cun na zumhnak nih aan damter cang tiah Jesuh Khrih nih hin cu bantukin hlawhhlang nu kum 12 chung a thi chuak cangmi nu thinghmui pahra lak i Samaria mipa siseh mitcaw awkhlawh pa siseh na zumhnak nih na zumhnak nih aan khamh cang aan damter cang tiah a ti. Cu ka lungthin um ngaimi le hi Bible ca kan i thimmi kong he pehtlai in hin keimah lila zong bia ka halmi cu nang tah kei tah ka zumhnak nih hin a ka khamh maw? Ka zumhnak nih hin atu bantuk caan ah hin a ka damter ve maw ti hi bia ka hal ve mi a si. Hlawhhlang nu dirhmun kha kan hngal dihmi a si. Kum 12 chung a thi chuakmi nu a dirhmun kan hngalh dihmi a si. Mitcaw a dirhmun kan hngalh dihmi a si. Thingmui pahra a dang pakua cu Judah mi an si. Pakhat te cu Samaria a si. Anih a dirhmun cu ni thaizing Bible cawnnak kan ngaih bantukin hawi he aa lo lomi dirhmun a va si chap. Kha vialte ah hin na zumhnak an zumhnak nih a damter a ti hin zei ruang ah dah kan nih ta kan nih zawn hin ta cu zumhnak cu zei khi dah va si hnga? Cucu ka ruah ngaingaimi a si. Kannih vialte zong nih hin hi Pathian bia hi kan nunnak kan nunnak kar kan hlannak chungah hin bia kan hal ve ahcun Pathian nih hin Thiang Thlarau in a duhnak a kan hngalhter ve hnga maw ti kha van sawm kan duhmi hna a si. Lamkaltu hna nih kan zumhnak nganter an ti lio ah hin The Message timi Bible version pakhat leh ning ahcun Bawipa zumhnak tam deuh kan pe tiah an hal i a lehmi hna cu zumhnak tam deuh nan herh lo. Zumhnak ah hin a tam deuh le a tlawm deuh zong a um lo. A karh deuh le a karh lo deuh zong a um lo. Nan herhmi cu an camcing aw zumhnak tu hi a si ti kha a leh ning a si. Cu zawn te i van char ka duhmi cu nan zumhnak hi a tam deuh zong nan herh lo, a tlawm deuh zong nan herh lo. Zumhnak tam deuh le tlawm deuh minung kan zumhnak zong a tam deuh le tlawm deuh zong um lo. Na zumhnak a herhmi tu cu hi an ṭamci ngaw zumhnak tu hin herh. Cu zumhnak na ngeih si ahcun thingthei hmung kung hmanh kha a hram in vaa phawi law rili ah khin vaa phun tiah nawl na pek si ahcun na nawl a ngaih ko lai tiah Jesuh Khrih nih a lehmi hna kha a si. Hi cucu zeidah langhter ka duh te cun hin ni caan hin kan zumhnak hi nganter deuh ti hi kan duh cio ko lai. Kan zumhnak ṭhawnter deuh ko ti hi kan duh cio men ko lai. Sanain Bawi Jesuh Khrih nih a kan leh ṭhiamṭhiam mi The Message version hi kan van langhter duh si ahcun zumhnak zumhnak ah hin a ngan deuh le a tlawm deuh a um lo i zumhnak tam deuh zong nan herh lo i Hi an ṭamci ngaw zumhnak nan ngaih si ahcun khual ah sal an tan tik i biapi ngai in an i cawnpiakmi cauk pathum um. Cauk pathum ti tikah pakhatnak cu Joseph tuanbia hi khual ramdang i sal an tan tik foreign land ramdang an um tik paoh ah zeidah kan nun awk a si timi i zoh i cawnpiak awkah Joseph nun an i cawnpiak, Daniel cauk an i cawnpiak, Esther cauk an i cawnpiak i cu uk thum hi hi hna pathum kong hi biapi te an i cawnpiak mi a si. Cu chungah cun Joseph nunnak hi kan zoh tikah hin zei ruang dah a nunnak i a tonmi vialte hi a ruang a hngal bak lo. Pathian nih zeidah aa tinh ti zong a ruang a hngal lo. Khuazei dah thong a tla cu maw khor an thlak. Hlaphuah thiamtu le phungchim thiam nih hin an sermon tawn i kha khor chung hna khan vei siangpahrang Faro changtu sinak hna kha an va hmuh piak tawn i asinain Bible ca hi a kan a ṭial ning te khin rel ko sih. Culo cun a karlak i a kan chim duhmi hna kan thlau sel. Khor chungah cun siang bawi sinak kha a um lo cu. Khor chungah tla, thong chungah tla, bawi a va si khawhnak cu a ngai te cun Pathian ṭih bu te a nunnak i a theipar a si. Joseph nih ṭha tein a hngalhmi cu khuazei lam dah ka kal lai i zei ruang ah dah ka cungah hi thil vialte a tlunter dih Pathian nih a hngal lo nain zeidah a hngal? Pathian ṭih bu tein ka nun ding hi keimah ṭuanvo a si tiah a hngalh. Bawipa ṭih bu tein nun aa zuam. Bawipa ṭih cu fimnak hramthawknak a si tiah Cathiang nih a kan chimh. A bia te khi ruat hmanh. Bawipa na ṭih cu fimnak naa thawk bak a si. Na ṭih lengmang, na ṭih lengmang i zei khi dah fim, fim aan chimh lengmang cu. Zeitindah na nun awk a si ti kha an chimh lengmang cu. Zeitindah na nun lai? Pathian a ṭihmi hna cu an nun an siang kha tiah kan chimh kha phungthluk bia. A tampi cathiang a um lai. Van chim ah caan um lai lo. Ca Pathian kan ṭihnak nih khin dawkaw fimnak kar hlei ah khin a dot khat hnu dot khat a kan kar tar lengmang i cuticun Joseph kha siangpahrang changtu dirhmun a phak kha Bawipa ṭih bu tein duhsah tein fim chin lengmang a kalnak caah a si. Salm 147 cang 11nak ah a lung a tongmi cu amah a ṭihmi le a fekmi a dawtnak aa bochanmi kha an si. Bawipa a ṭih caah dakaw Joseph nih khan a unau a ton hna tikah khan Pathian khuakhan a si ko lai dah fawh tiah a chim khawh kha. Zapi zaran si usih law voikhat cio bengh ta lo hin cun kan siarem bak kho lo men lai. Khakha lakhruak i aa va pauhmi nun a si lo. Pathian duhnak i a pauh nih pauh hlah seh. Duhsa tein a nunnak nih a zulh lengmang nak i a theitlai si. Cucu thlarau nih hruai kan ti si. Cu bantuk nun kong tu kha kan nih Laimi cu kan duh lo cu. Zeitik ah dah Bawi Jesuh Khrih zeiti pungsan dah a tlun lai timi kong va i ceih vial ah khan kan tui i asinain kan rak tlolh ngai rua tiah ka ruahmi ka van langhter bia a si. Phungthluk bia dal 14 cang 20 le cang ruknak ah Bawipa ṭihzahnak ah a ṭhawngmi le zumhtlak a simi cu a tefa hna caah himnak a si. Thihnak in luat na duh maw? Bawipa ṭih hi nunnak cerhti a si. A ti. Fianter a hau chap lo tiah ka ruah. Ni ni caan ah hin Bawipa ṭih bu tein na rumnak, na sining, na ṭhawnnak, na thil ti khawhnak, na fimnak vialte Pathian ca hin a hmang khotu si hram hna usih. Timote cakuat pakhatnak dal ruk cang 11nak ah Timote cakuat te hi an hmai te van chim chih ka duh i Timote chungah kan hmuhmi dal ruknak i cang ruknak ah cun biaknak kha rumnak bantukin a ruatmi hna le vawlei cungah hin a hak a kau a duh a fakmi hna kong a chim i cu bantuk mi hna cu tukforhnak chungah an tla i an zumhnak tiang hmanh kha an kaltak phah tawn tiah a chimmi a pehmi te cu. Sihmanhsehlaw nang cu Timote nang cu Pathian mi na si caah hi thil vialte hi hrial hna. Dinnak, Pathian hmaizahnak, zumhnak, dawtnak, inkhawhnak, lungnemnak kha tuah i zuam hna. Kha hna kha cu hrial ko. Nang zeidah na tuah awk si? Dinnak, Pathian hmaizahnak, zumhnak, dawtnak, inkhawhnak, lungnemnak hihi nang cu i tlaih ti kha Paul nih chimhmi a si. Timote cakuat pakhatnak dal li caang sarihnak ṭhiamṭhiam ah Pathian he aa tlakmi nunnak kha ngeih i zuam tiah a ti. Amrang holh ahcun train yourself to be godly. Nangmah le nangmah kha Pathian duh ning in duhnak he aa tlakmi na nun peng khawhnak ah i train ti si. In khawhnak hi thla va cam i duak te va hmuh ding a si lo. Na nun chih lengmang nak na hmuh dingmi theitlai si. Na inn ṭual lengmang nak har hneksaknak harnak na inn ṭual lengmang nak chungin a theipar na zun dingmi a si. Zumhnak cu cucaah cun innka bantuk a si. Nganter zong na herh lo, na on a si ahcun fiang tein thil nam aan hmuhtertu a si. A lenglei i Pathian ceunak le Pathian lianngannak kha na nunnak chungah a luhtertu innka bantuk a si. Cu nih cun zeidah a kan chimh zungzal tiah cun na zumhnak nih hin aan hngalhter ve ṭheo lai. Cathiang Pathian bia na rel tikah hin aan hngalhter ṭheo lai. Vawleicung hi Pathian tehte si hi kan ṭuanvo a si. Lamkaltu dal khat caang ruk caang riatnak ah khan Bawipa atu caan hin maw na pennak cu na thawk cang lai na uk cang lai. Bawipa atu ah hin maw hi uknak ṭhalo pi a dongh cang lai. Bawipa atu in maw vawlei pi aa thlen cang lai. Cu lio caan ah Bawi Jesuh Khrih nih a zultu a timi hna cu Pathian caan a simi kha nannih hngalh a herh lo. Pathian caan cu Pathian nih phisin ko seh. Pathian caan cu Pathian rian nih Pathian rian a si. Asinain nannih nannih a ka zultu hna nan ṭuanvo cu khuazakip ah va kal u ka tehte va si u kan. Cu tehte si nan i zuam tikah Thiang Thlarau ṭhawnnak in nan khat lai ti kha a si. Paul nih a kan chimhmi a hmaan tuk tiah ka ruahmi cu ahohmanh nih an hmuh bal lomi le an theih bal lomi a si kho lai ti ahohmanh nih a ruah in an ruah bal lomi kha theng te kha Pathian nih amah a dawmi hna caah cun a timhmi a si. Abraham nih a hngal lo. A hngal lo. Zumhnak in kal kan timi cu zeidah a si lai timi kha hngalh hmasa a si lo. Hmuh cia zong a si lo. Theih khawh zong a si lo. A si kho lai ti zongah an ruah bak lomi a si. Asinain Pathian cu a nawl an ngaih. Zeicah? An dawt caah a si. Pathian an dawtnak cu an nunnak ah a lang. Hmur le ka lawng a si lo. Cu an dawtnak, Pathian an dawtnak le an tlaihchannak ruang ah khan kha ruang thengte ah khan an caah Pathian nih a timhmi thil le ngan a um peng ti hi Paul nih a kan chimhmi Isaiah dal 60 le dal li cang linak chung aa cherhchanmi a si bantukin ni cathiang bia hi Biathlam dal 20 le dal hnih chung ah cun aa ṭialmi bia hna hi nan zumh hrimhrim lai Pathian bia a si tiah cathiang nih kan chimh bantukin kan ni vialte zong nih hin kan nun chungah kan tuah awk kan theih ko dinnak ṭan kha kan theih ko Pathian nih zeitindah rian a ṭuan ti lai ti kha kan nih nih kan hngalh herh lo Pathian rian a si nang le kei nih kan ṭuan kan tuah awk rian kha kan ṭuan awk kan ṭuanvo hi i zuam ko hna sih ti kha thaizing ah sawm kan duhmi hna si kan zapi ca Pathian nih thangthlaw kan chuah piak ko seh.